Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi bái, aijja ar uggwá hóbor loi házir ói giyí, ziyán mazé onorare aijja VDP loi de sóbut dim. Mane VDP beci, VDP asé, onorare sóbut tola bóli video dim, report ó deháim. Aijjar video gán hámaká fura subscribe, bái, ibár mazé Gazar ar háziri illa aró beca beci report ókkol asé Gazar bútore. Toi onora bái video cúruttu zibá dekór, ibá óilde beci bái sintar video bái, beci hótara video bái. Onora uggwá zibá Al Gonzili dekór bái, ibá uggwá dhaktor. Ibá ei Al Nasr Hospital ziyán asé Gazar mazé bái, ére ham goré. Ibá ham goré de thaimor mazé onora ére zibá mora duwa dekór bái, ibá ham goré de thaimor mazé Han Yunis hoó de zaga yíanor mazé bái, ibár bafe de mare, Israel torfóttu hamla gorí bái mari félai. Te bái, ibá fúniyóre, te ma bafore saito aiccé de video bái. Ibá uçé hodúnore mora basar bái, dabai gorér, endilla thaimor mazé nizor bafma more giyé de hóbor faiyóre nizor bafmare loi aiccé de bái. Toi bái, onora ei zinis ín onora bordac gorí faribá né? Gazar manúic de tolla bordac gorí fare de bái, Folostini de tolla bordac gorí fare de bái. Hondilla dilor mazé hondilla gorí hom bái. Te Israel torfóttu hondilla gorí zulum ókkol cúru goijjé, onora nize nize uggwá báfo na bái. Endilla gorí zulum goré de Gazar mazé, endilla gorí. Te beci hótara gorí gorí ham ókkol goré Israel torfóttu, kintu fura duniyai manai rakíyo no farer. Fura duniyai ki háziri, fura duniyai gorér, kintu nize Arob dec gune goittó bóli hoitó, kintu Arob dec gune no gorér bái, zeéntu gorá foittó, asóle úne no gorér bái. Te bái, ibá dil dokkor sáf gorí asóle fári. Te bái, onora arekkán, onora ze uggwá cúndorjo fua dekór, maiyafua, Israel torfóttu hamla goríyóre Gazar mazé. Te bái, ehón hás gorí beci hamla gorí dóille Han Yunis hoi zaga, Han Yunis hoi ziyán asé, onora fúinno asé. Yíanor mazé beca beci hamla goré. Te bái, hamlar mazé te onora fore dhaktor deikká diya, ibár ma bafore mari félai diya Han Yunisor mazé bái. Te onora fore diya bacca dekó de, ibáre Israel torfóttu hamla gorí Han Yunisor mazé bái. Eda hamla gorar mazé e fuagói mara giyé bái. Aró beca beci gáil óiye. Toi bái, añí onorare haillar hóboror mazé hoilam, endilla santarar manúic ókkol, ziín help worker ókkol asé, endilla ham ókkol goré de asé, endilla manúic ókkol beca beci marer. Israel torfóttu beca beci mari félai. Toi bái, sirif bóle e maci bái, mane e añárar mare cóttu ziín hamla abar cúru goijjé, loti bóle e foijjonto 15 zon loti endilla worker ókkol mari félai, ziín humanitarian manúic ókkolore basar de asé, ítarare hamla gorí 15 zon mari félai bái. Toi yar age endilla hísab goille beca beci mara giyé, kintu e mace 15 zon, kintu onora aijja ziyán dekó sóbi yíanor mazé bái, ziín ham goré de manúic ókkol asé, tará ki goré, protest ókkol goré, tará bisar sar. Tará hoó de añára endilla goré de nai, ham keéngorí goijjum, Gazar manúic ókkolore keéngorí basaiyum. Toi ítarar torfóttu mane ki goijjé, endilla bisar sar. Hás gorí kiyólla hoilé tará hodún injur manúic ói bade, tará ar ham goré de kiyólla, injur manúic ó, kintu bái, aijja tarár bisar honikka gorí no fare bái. Hás gorí Folostinor Gazar manúic ókkolor bisar gorí no fare bái. Tarár bisar ki goríbo? Hás gorí tarár bisar ó, tarár to ekkán specially power asé bái. Kiyólla hoilé tará óilde dhoóñr dhoóñr NGO ókkol, Red Cross Society, ziín santara hoór, onora to sino hondilla boro boro NGO ókkol, dhoóñr boro boro NGO ókkol. Tarár to specially power asé. Táki baade yó tará manúic ókkol, hás UN or manúic uddú mari félar bái, santarar manúic maitté tará báfe no bái. UN or manúic mari zodi honó ekkán bisar zodi UN edde gorí no fare dóile bái, hé, UN edde ki gorí no fare de, sap di no fare dóile bái, Amerikar lá bóli Israel ore. Te santarar manúic ókkole protest goille ki óibo bái? Onora to buzí faijjó. Kintu añí hóbor hísabe onorar muúntu aní hoiyí. Toi bái, sirif íin no, Israel torfóttu mare, zore zulum gorí, injur manúic marer íin no. Israel torfóttu gór bari ziín asé bái, íinore beci ki gorí félar, dóngco gorí, hondilla gorí dóngco gorí, onora sóbi mazé só. Israel torfóttu masala torore Gaza mazé gór ziín asé bái, bekkín óile ekku fuainda no. Illa kessú dhoóñr maincór gór asé, kessú gorifor gór asé, kessú medium mane mazila maincór gór asé. Toi Israel torfóttu illa gór ókkol bángi félai, gór ókkolore hamla goijjé, tará ki goré, ziyán beci dhoóñr, beci cúndor gór asé, yían rakí de, tará kiyólla military base banai faribálla bóli, mane military táki faribálla bóli. Toi bái, toi tará fara gumurare bánge fán foijjonto, dóngco gorí ó fán foijjonto, ziyán fara mazé bec cúndor gór asé, yíanor mazé táke. Toi fara zeto mazé gumura bánge ói zagói, toi ziyán gór asé, tará táikke de asé, tará honó yíanot no táke. Toi yíanottú zaigói uaccór mazé gór ziyánot asé, onora só, tará neri zaigói uaccór mazé gór ziyánor mazé táikke bái, dhoóñr gór, yíanor mazé oin dórai diye só bútore. Tará oin banai diye, mane dhoóñr ham goijjé fán lage tarattú no. Folostinor gór ókkol, Gazar mane musolmanor gór ókkol tará fura di faille, tará beca beci dhoóñr ham goijjé fán lage tarattú. Mane tará ekká alok jozbar ham goijjé fán lage tarattú. Tobe endilla gorí gorí ham ókkol goré de Gazar mazé. Gór bari ókkol ziín asé sáf gorí dóngco, sáf gorí meçi mane félai di faille toi tará fara yíanottú mane endilla dóngco goijjé óile toi neli de. Toi Israel torfóttu ziyán táikke de military base banai táikke de asé, toi gór yían ar honó tará zargói de no lage. Toi tará gór yían yó ziyán mazé táikke, yíano fura di félai zagói yíanottú. Endilla óile fura farare dóngco gorí félai de. Onora só, ziyán gór basi accíl, yíanore fura di Israel torfóttu, yíanottú tará neli zargói yá. Toi íba sirif íin no, Israel torfóttu íin Gaza tana gorér, Israel torfóttu West Bank or mazé íba en gór bari ókkol zaga endilla manúic ókkol marer, giraftar gorér, gór bari ókkol báñgir. Onora video só. Ar video zibá dekór bái, ibár mazé direct Folostinor manúic ókkolor góror direct zin sura tagari hoi añára, bulldozer en hoidiri, en hoidiri English ot. Íin loiyóre aní, íin aiyóre, íin la Folostinor manúic ókkolor gór tar bafe banai diye fán gorí, Yahudiye banai diye fán gorí, buijjó né bái na, baf dada dinna biyakkol ól iíne bái na, nizor duk gorí banaiyé de górore, ar zone banaiyé de górore báñgibolla aiccí de. Mane tarar zobinor uore gorí gór banaiye fán gorí tara báñgibolla aiyér aijja Folostinor manúic ókkolor gór bari báñgi zargói. Kintu Arob dec ókkole zodi matile bái, yián faitto, kintu tara bilkul no mater bái inor mazé. Toi bái, Arob dece no matile no matogói, kintu bái matoiya zun asún hámaka mati zaibo, zun ki asé. Endilla ki, endilla sine de zun asé, zune hoi fare Israele goré de íin golot, kafir ók, musolman ók bái. Kintu matoiya hámaka matibo, onora zibá dekóra, ibá uggwá bái Britishor MP. Onora British óile sino de, Britishor MP. Ibár torfóttu onora só hoódde, Israele ziín gorér endilla daktor ókkol dóri félaiye, endilla zián onora dhoóñr daktor uggwá dóri félaiye, Kamal Adwan Hospital asé, ibár director zibá asé, ibáre dóri félaiye Israelor torfóttu endilla beca beci zulum, mane mun matibar torfóttu Israele ziín gorér íin golot, íin bilkul bon gorá foribó. Israelor torfóttu hána ókkol gulti diya foribó, Gaza mazé bekkín ibár torfóttu hoiyé bái. Kintu aijja musolman dec, ói ba saidot Arob decor torfóttu honó uggwá MP te endilla honóttu hoiyé de bái, onora fúinno né bái. Toi hás gorí zin Arob decor mazé hon government ókkol asé bái, zin public no bái, government ókkol zin asé bái, tara ki ebbe Yahudi boni giyé de, endilla Yahudi, zora Yahudi boni giyé de niki endilla? Endilla Amerikar mazé hás gorí beca beci dec ókkolor mazé Yahudi uddúa bái, Folostinor manúicolla bóli mate, Folostin Israele zin gorér íin Yahudi uddúa, bout Yahudi uddúa hoór, íin genocide bóli bái. Arob decor government ókkole hoi no fare de ni íin genocide diyan, íinor hélaf action loi no fare de ni tara, no káloi nizam mari kátala táikke bái. Onora íin halot beci hóraf bái, Arob dec ókkolor bái, zin history ókkol asé, ehón zin government solat de asé bái, ítara history beci hótornak, etolla tara kessú gorí no fare de. Tobe ekkán sobse beci dhoóñr hóbor óilde, onora só Israelor zibá report asé, de Jerusalem Post ibár torfóttu nize baze leikké de, mane aiyér de sáttát ahíri foijjonto, ahíri óite óite, mane sáttát ahíri foijjonto óite óite, mane zibá Hamas de Israelor babote hotá ókkol asé, ibá ki óibo, mane illa furai zaibo, mane hotá ókkole ki óibo, hoibo. Ki proposal onora hoiyé de, noiya areggwá proposal raikké bóli onora hoiyé de, Egypt de ar Qataror torfóttu hondilla 5 bosórolla bóli jong bon óibo, kintu report ot mazé hoiyé de no fúna, onora ín abattú hoiyé de. Te bái hondilla 5 bosórolla jong bon goríbo, mane Hamasttu hátiyar félai di féla foribó, public boni za foribó, endilla hoiyé, mane 5 bosórolla bóli uggwá proposal banaiyé, Egypt de hone banaiyé, Qatare banaiyé. Toi ibá óilde endilla Hamas de Israelor mazé rakíbo, ítara duizone mane dóile proposal ibá, endilla Gazattu Israelor military bekkún nili zaga foribó, Israele hamla gorí no faribó Gazar bútore, toi ziín kobza goijjé ínttu aza foribó, baade Hamasor torfóttu ki gorá foribó, mane ziín hostage ókkol dóijje de Israel manúic ókkol asé, ín nili di féla foribó, baade hátiyar félai di féla foribó, am manúic boni zaga foribó, Hamasor proposal ibár mazé endilla leká asé de bái. Toi bái, onorar ekkán totally report dim añí onorar Lebnanor babote. Lebnanor mazé Israelor torfóttu ceasefire gorí baade, agreement sign gorí baade yó bóle bái, Israelor torfóttu hamla hobar goijjé hoilé 209, sorry, 2970 bar hamla goijjé, mane 3000 bar foijjonto agreement gorí baade hamla goijjé Israelor torfóttu. Ér bútore meçittú hamla, mane meçittún endilla hamla goijjé, meçittú border fari endilla hamla goijjé de bóle bái, 1000, mane 1488 bar goijjé, ar endilla uottú air space, uottú fighter jet loi aiyóre endilla hamla goijjé de bóle 1000, mane ceasefire báñgi diyé de 1000, óde 1411 bar loi tinto goijjé. Ar doriya bái, mane oçá to zin border, oçá to ki asé, doijja asé, duni decor mazé doijja bái 71 bar loti Israelor torfóttu ceasefire báñgiyóre Lebnanor mazé ki goijjé goi, endilla hamla goijjé goi bái. Te Israelor torfóttu total endilla ceasefire gorí baade bóle bái 147 zon loti manúic mari félaiyé. Ceasefire agreement sign gorí baade endilla 147 zon manúic mari félaiyé. Ar endilla 343 zon loti manúic gáil goijjé Israelor torfóttu. Kintu ceasefire báñgi hobar 3000 bar loti báñgi Israelor torfóttu total. Kintu manúic onoráre hoiyí de, idun idun manúic mara giyé, ar idun manúic gáil óiye, endilla Lebnanor mazé ceasefire gorí baade, ceasefire gorí baade Hezbollah group or torfóttu eggúa dua missile Israel ekká no mare, toóddu goijjé de, endilla Israel buzá zadde onorár torfóttu, onoráttu Hezbollah group e goré de tolla goré de, Israel idle insaniyotor hélaf goré de, musolman de yíanolla bóli, kobza goríbolla bóli goré de bekkún Israel. Buzó né bái na? Toi bái, onorár ekkán giya asé de, Hezbollah group ehón beci komzur ói giyé bái. Kiyólla hoilé Hezbollah group or beca beci boro boro leader ókkol mari félaiye, ar hás gorí onorá hátiyar onorá soiya, e hátiyar iín bái na, endilla Siriyat ehón zibá government ókkol asé bóli Israel de Amerikar support, Israel de Amerikaye zendilla hoó endilla goré de, ehón Siriya zibá asé íba báiyain. Te etolla Irane zin mal ókkol báiyain Siriyattú di feçáito, Hizbullah gurufore, in ehón Hizbullah gurufore ere foijjonto aine fare. Onora zin mal dekór in de, idinna di feçár de ere, Siriyar government ókkole dóri felaiyé de malin. Iranor mal, Hizbullah gurufore aiyé de, di feçáiye de malin, zibá Siriyar government ókkol asé, tará torfóttu bái malin dóri felaiyé bái. Toi iban Hizbullah guruf ar keéngorí mozbut óito. Nizor zin musolman dec ókkol asé, Siriya, tarattún uddúa modot gorá foitto thaim Hizbullah gurufore. Tará zodi Irane di feçár de malin uddúa dóri fela dile bái, Hizbullah guruf to hámaká komzur ói zaibo, onora báfo na. Toi tolla Siriya ziyán asé bái, dec ehón hás gorí Israel edde Amerikaye kini felaiyé fán bái. Israel edde Amerikaye zendilla hoó, endilla goré de bái. Age zibá sorkar accíl Asad, ehón zibá asé Julani. Asador zibá sorkar accíl bóle ful Iranor supporter, Irane zendilla hoó endilla goitto. Tolla Irane zeén mone hoó en malfottor ókkol Hizbullah gurufore Lebnanore di feçái faijjé. Tolla beci Hizbullah guruf mozbut accíl bái. Ehón Hizbullah guruf mozbut beci norom ói giyé, norom ói giyé de Hizbullah gurufe ze honó thaimor mazé bái hátiyar félai diyóre pablik boni zai fare. Endilla norom ói giyé bái, tará beci mojbur ói giyé. Toi bái aijjar hóbor de eddur. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi fottí ek báiye video gán share gorí hámaká support gorí zaiba, ze tará fare tará. Toi bái añí acá gorí onora furus saf ar video gán ki goríba, share goríba.